Hi everyone. My name is Jérôme Lulling and I'd like to thank you for learning Luxembourgish with my audio files. The Luxembourgish texts are available with an English, French, Portuguese or Russian translation in my book called Lux DVD. This book also contains a DVD with Luxembourgish subtitles. This DVD can be watched on a television or a computer. You'll find more informations on my website luxdvd.lu. I repeat L U X D V D dot L U. Have a nice day and hopefully until next time. Sehr geehrte Damen und Herren, mein Name ist Jerome Lulling und ich möchte mich zunächst einmal herzlich bedanken, dass Sie mit meinen Audiodateien Luxemburgisch lernen. Die luxemburgischen Texte befinden sich in meinem Buch LuxDVD. Dieses Buch gibt es mit Übersetzungen auf Französisch, Englisch, Portugiesisch oder Russisch und einer dazugehörigen DVD mit luxemburgischen Untertiteln. Mehr Informationen erhalten Sie auf meiner Internetseite luxdvd.lu. Ich wiederhole luxdvd.lu. Noch einen angenehmen Tag und hoffentlich bis bald. Moie léif alleguerten! Mäin Numm ass Jérôme Lulling an ech wëll iech hei villmools Merci soen, datt dir mat mengen Audiodateie Lëtzebuergesch léiert. Déi verschidde lëtzebuergesch Texter mat hiren Iwwersetzungen op Franséisch, Portugisesch, Englesch oder Russesch fannt dir a mengem Buch LuxDVD. Am Buch ass och eng DVD mat Ënnertitelen op Lëtzebuergesch fir op der Televisioun oder um Computer ze kucken. Méi Informatioune kritt dir op menger Internetsäit luxdvd.lu. Ech widderhuelen, luxdvd.lu. Ech wënschen iech nach e schéinen Dag a bis hoffentlech eng aner Kéier.